Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Зонады къабазы ӕнтыстытӕ. Ӕвзонг ахуыргӕндтӕ ӕрдзырдтой сӕ архайды фӕдыл пресс-конференцийы. Ахуыргӕнӕгӕн ӕнусон кад нӕ телеуынынады цӕттӕ цӕуы ног проект. Физикӕ ӕмӕ хими сгаргӕйӕ нӕ республикӕйы сабидӕтты биноныг цӕуы сӕрмагонд проект «Наустим». Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы тыхты ӕмӕ фӕрӕзты сӕ комкоммӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ цӕттӕ кӕныны нысанӕн службӕйы къухдариуӕгад сорганизаци кодта мадзӕлтты нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Уыдонӕн сӕ сӕйраг нысан у сӕрмагонд сконды физикон ӕмӕ ӕфсӕддон цӕттӕдзинад рафӕлгъауын ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Нормативты домӕнтӕ хынцгӕйӕ службӕйы дӕлхӕйттӕн сӕрмагонд уавӕртӕ арӕзт цӕуынц марш-бросоктӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы фӕбӕрӕг вӕййынц службӕгӕнджыты ӕнгомдзинад ӕмӕ профессионалон цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Зонады дунейы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ, проблемӕтӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндтӕ уыдон фӕдыл абон лӕмбынӕг ӕрдзырдтой ацы фӕдыздӕхӕны ӕвзонг кусджытӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Ахуыргӕндтӕ ма банысан кодтой сӕ архайды ӕнтыстытӕ ӕмӕ дзуаппытӕ радтой журналистты фарстытӕн. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Зонады боны размӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци, кӕцыйы хайад райстой зонад-иртасӕн институты ӕвзонг ахуыргӕндтӕ. Ӕрдзырдтой хуссарирыстойнаг зонады разлӕууӕг проблемӕтыл ӕмӕ сӕм ӕввахс рӕстӕджы цы фӕндтӕ ис, уыдоныл. Институты хистӕр зонадон кусӕг Гасситы Мадинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы уый кусы Тугъанты Махарбеджы номыл скъолайы нывгӕнджыты архайды фӕдыл монографи рауадзыныл. В этом году эта монография будет опубликована «История Тугановской школы». То есть я собираю вот эту информацию, работаю в архиве, поработала в фондах музея Республики Южная Осетия. То есть вот я собираю материал, и этот материал у меня уже накоплен. Есть какие-то нюансы, которые мне следует еще уточнить, доработать. Я думаю, эта монография выйдет в свет. Цыппар ӕвзагыл эквивалентон ӕмбисӕндтӕ сахуыр кӕныны фӕдыл цы куыст кӕны, уый тыххӕй радзырдта ирон литературӕйы историйы хайады зонадон кусӕг Пухаты Элинӕ. Фӕнд кӕнын рауагъзон ӕмбырдгонд ӕмбисӕндтӕ, эквивалентон ӕмбисӕндтӕ цыппар ӕвзагыл немыцаг, англисаг, уырыссаг ӕмӕ ирон. Уый тыххӕй ма тӕлмацыл куы дзурӕм, тӕлмац кӕнын ӕвзагӕй иннӕмӕ, уӕд тынг зындзинӕдтӕ вӕййын байдайы ӕмбисонд ратӕлмац кӕнынӕн. Уый тыххӕй ма куы нӕ зоной иннӕ ӕвзагы йӕ эквивалентон ӕмбисонд куыд у, уӕд кӕддӕр худӕг дӕр рауайы, йӕ тӕлмацмӕ нӕ бон тӕлмац дӕр рауайы. Зонадон кусӕг Мӕргъиты Ирбег та радзырдта, ныры рӕстӕджы кӕй кусы Хуссар Ирыстоны хӕххон бынӕтты рагон хъахъхъӕнӕн мӕсгуытӕ ӕмӕ арӕзтадты фӕдыл ӕрмӕг ӕрӕмбырд ӕмӕ сахуыр кӕныны фӕдыл. Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнӕн арӕзтӕдтӕ уыдон сты сӕйраджыдӕр гӕнахтӕ, галуантӕ, мӕсгуытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ныртӕккӕ уал ӕз мӕ разы хӕс сӕвӕрдтон, цӕмӕй уал хӕхбӕсты хъахъхъӕнӕн арӕзтадтӕ ис, уыдон сахуыр кӕнын, уымӕн ӕмӕ хӕхбӕсты иуӕй адӕм сихсыдысты сӕрджытӕ нал идыккаг, уыимӕ пырх кӕнынц, кӕм физӕрдысты уыцы хъӕдтӕ, уыцы сӕрмӕттӕ схъӕдысты гӕрзтӕн сӕ рӕстмӕ фӕндӕгтӕ дӕр нал ис. Мӕргъиты Ирбег ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азы Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры директор Цыбырты Алексейы ӕххуысӕй организацигонд ӕрцыд Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг, афтӕ ма уӕрӕсейаг историкты ӕмӕ этнографты иумиаг экспедици Хуссар Ирыстоны хӕххон бынӕттӕм. Цӕмӕй зӕгъгӕ Хуссар Ирыстоны сыфджӕрӕнтимӕ базонгӕ уой уӕрӕсейаг ӕмӕ сӕрӕт-ирыстойнаг ахуыргӕндтӕ дӕр. Развӕлгъау сарӕзтам нӕ балц сыкӕндтӕм Ведженисы равдӕнӕн ис, хъуыдытӕ нӕм ис, ууыл баныхас кодтам, стӕй кезенӕн хъӕуы нӕ куыст. Бакодтам, уыдыстӕм Кумухы комы ӕмӕ Жумахы комы. Сӕ раздӕр мӕ банысан кӕнын фӕнды Сергей Александрович. Александры фырт Яценко уый ахуыр кӕны Сӕрмӕтты тъангатӕ ысымӕ сцымыдис кӕнынц ирон тъангатӕ дӕр. Ома тъангатӕ у йӕ уый у сӕйраджыдӕр нысан, мыггагон нысан. Ӕвзонг ахуыргӕндтӕ ма ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны зонады разлӕууӕг проблемӕтыл дӕр. Уыдон нымӕцы историон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмбӕлонӕй среставраци кӕныны фарстыл дӕр. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахуыргӕндты куыстытимӕ базонгӕ уӕвын кӕй ис рауагъдад «Известия Югостинского научно-исследовательского института-йы, кӕцы ацы азӕй фӕстӕмӕ цӕуы электронон хуызы дӕр. Ӕвзонг ахуыргӕндтӕ ма фехъусын кодтой, мыхуыры кӕй рацӕудзӕн коллективон монографи «Хуссар Ирыстоны Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты», кӕцыйы презентаци уагъд ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Не мбӕстӕгтӕн фадат фӕзынд стыр уырыссаг ахуыргонд Максим Васьковы лекцитӕм байхъусынӕн. Уый иунӕг хорз хъӕппӕрис нӕу, кӕцы раразмӕ кодта Россотрудничествойы минӕварад. Ахуырдзау фӕсивӕдӕн ма фадат уыдзӕн Уӕрӕсейы зонадон дунеимӕ ӕмӕ ацы фадыджы ӕнтыстытимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвынӕн, стӕй сӕрмагонд конкурсы хайад райсынӕн дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена ӕрмӕджы. Нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзӕн зынгӕ уырыссаг ахуыргонд профессор Максим Васьков. Фӕхуыдта йӕ Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад, цӕмӕй бакӕса лекцитӕ. Социологон зонӕдты докторы лекцитӕм байхъусын йӕ бон уыдзӕн алы адӕймагӕн дӕр. В рамках наших встреч 6 числа, 6 это пятница, мы планируем провести открытую встречу, на которую приглашаем всех соотечественников, всех жителей Цхинвала в Русский дом. Это ориентировочно 17 часов. Для членов исторического клуба при Русском доме, это молодые люди, которые ходят в школу, наиболее свободный день у них воскресенье. Вот воскресенье в первой половине дня, ориентировочно в 11:30, состоится аналогичная встреча. Уымӕй уӕлдай ма Цхинвалы Уырыссаг хӕдзар республикӕйы иумиагахуырадон уагдӕтты зонады бонмӕ равдисдзӕн документалон фильмтӕ. Ахуыргӕнинӕгтӕн фадат уыдзӕн Уӕрӕсейы ацы фадыджы зонадон ӕнтыстытимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Это фильмы, снятые мощной командой «Артидок» обществом знания. Эти фильмы мы будем передавать в школы для того, чтобы вот дети в рамках открытых уроков, посвященных науке, могли ознакомиться с тенденциями в науке, ну и рассматривали возможное свое будущее в любой профессии, как раз в связи с развитием и возможностью остаться в науке. Афтӕ ма ӕхсӕнад Россы фехъусын кодта онлайн-конкурс Сталинград, Ленинград, дыууӕ горӕты дыууӕ хъайтары хайад райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ исын кӕй райдыдтой. Конкурс уагъд цӕуы Ленинграды блокадӕ атоныны ӕмӕ Сталинграды тохы уӕлахизы фӕдыл. Куырдиӕттӕ ист цӕудзысты 12 февралы онг. К участию приглашаются дети от 10 до 17 лет в трех возрастных категориях, и они могут представить свои работы в художественном декламировании стихов, прозы, любых произведений, посвященных, соответственно, этим памятным датам, либо в изобразительном искусстве. Требования к работам довольно-таки четко определены. То есть, если это художественные работы, то формат изображения должен быть в диапазоне от А3 до А2. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕудзысты 8 февралы. Призон бынӕттӕ чи бацахса, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ ацӕудзысты Санкт-Петербургмӕ программӕ «Здравствуй, Россия»-мӕ сӕрмагонд тур блокадон чиныджы фӕлгӕтты. Оттаты Алена, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Сабидуг иууыл амондджындӕр рӕстӕг адӕймаджы царды. Ивгъуыдмӕ акӕсгӕйӕ йӕ хъарм мысинӕгты иу хай баст вӕййы скъола ӕмӕ уарзон ахуыргӕнджытимӕ. Уый хынцгӕйӕ нӕ телеуынынады цӕттӕ цӕуы ног проект «Ахуыргӕнӕгӕн ӕнусон кад». Йӕ сӕйраг нысан у ахуыргӕнджыты сӕ раздӕры рауагъдонтимӕ фембӕлын кӕнын ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи уындӕй уыдон ирд тӕлмӕнтӕ равдисын. Ныфс бавӕрӕн ис, ног проект бирӕ цинӕнкъарӕнтӕ кӕй балӕвар кӕндзӕн, куыд йӕ хайадисджытӕн, афтӕ телекӕсджытӕн дӕр. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» та радон хатт цӕттӕ кӕны ног цымыдисон проект «Ахуыргӕнӕгӕн ӕнусон кад». Йӕ автортӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий. Проекты нысан у сӕйрагдӕр хистӕр ӕмӕ астӕуккаг кары ахуыргӕнджыты студимӕ фӕхонын, сӕ фӕлтӕрддзинадыл сын ӕрдзурын ӕмӕ сын сӕ раздӕры рауагъдонтимӕ хъарм фембӕлд саразын. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ царды стыр бынат ахсынц йӕ ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ рӕстӕгимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕрӕдзийыл стӕм хатт сӕмбӕлын байдайынц, чи цы хъуыддагыл хӕст фембӕлда. Ӕмӕ мах сфӕнд кодтам, цӕмӕй та сӕ ногӕй сӕмбӕлын кӕнӕм ӕмӕ сын ӕрымысын кӕнӕм сӕ ахуыры рӕстӕджытӕ, куыд сӕ сӕптӕ кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Кӕмдӕр дызӕрдыг дӕр кодтон зӕн куыд рохсаджыни, фӕлӕ мӕнӕ фыццаг съемкӕтӕ куыд равдыстой, афтӕмӕй тынг хорз рацыдис нӕ алӕвӕрд. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ телекӕсджытӕм тынг цымыдисон уыдзӕнис. Ныртӕккӕ федтон стыр хъармдзинад. Йӕ хайадисджытӕ нын бузныгтӕ дӕр фӕкодтой, ахӕм проект кӕй ӕрымысыдыстӕм ӕмӕ нӕм сӕ рагӕй уыд сӕ фӕндын байдауы сӕ ахуыргӕнджытӕ фенын ӕмӕ сын ныр дыууӕ тӕрсыдис ӕмӕ сын нӕ нӕ сымбӕлдис, фӕлӕ сӕ мӕнӕ мах сымбӕлын кӕнын байдам кӕрӕдзиимӕ, ӕрхъуыды сын кӕнын кӕнын байдам сӕ се взонгы рӕстӕджытӕм, сӕ ахуыры рӕстӕджытӕм. Проекты хайадисджытӕ уыдзысты республикӕйы иу фӕлтӕрдджындӕр ахуыргӕнджытӕ. Йӕ фыццаг хайадисӕг уыд нӕ горӕты дыккаг астӕуккаг скъола ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Назира Василы чызг. Уый ахуыргӕнӕджы дӕсныйадӕн балӕвар кодта йӕ царды фылдӕр хай. Йӕ къухтӕй рацыд бирӕ фӕлтӕр ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдоны хсӕн сты абоны профессортӕ, лектортӕ, журналисттӕ, ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕ, ӕфсӕддонтӕ, артисттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр професситы минӕвӕрттӕ. Назира Василы чызг йӕ ахуыргӕнинӕгтӕм кӕддӕриддӕр дардта хъарм ахаст, архайдта сӕ уавӕры бацӕуыныл ӕмӕ абон дӕр зӕгъы, зӕгъгӕ, алы ахуыргӕнинаджы зӕрдӕмӕ дӕр хъӕуы фӕндаг ссарын. Сымах сӕрут, сымах кӕстӕртӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы разӕй. Дугмӕ кӕсут йӕ ивындзинӕдтӕ. Бирӕ хъуыддӕгтӕ уӕм кӕсы ӕмӕ сымах бирӕ сӕрут ӕмӕ сырӕхсут, кусы. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ Назира Василы чызгы тыххӕй дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ, ӕрымысыдысты сӕ скъолайы бонты цард. Алы ахуыргӕнинаджы дӕр фӕндыд сӕ уарзон ахуыргӕнӕджы тыххӕй хъарм ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын. Назира Васильевна, мӕ ахуыры рӕстӕджы дӕр ма абоны рӕстӕджы дӕр ӕз арӕх фӕхъуыды кӕнын сымахыл. Ӕз дӕнцӕг арӕх фӕисын сымах куыстӕй. Мӕ иууыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ айстон арф уыцы хъуыддаг ӕмӕ мӕм тынг дис кастис, уый ӕппӕт сывӕллӕттӕн, алкӕй зӕрдӕтӕм дӕр куыд уардтат фӕндаг, алкӕмӕн дӕр уыдыстут уарзон ахуыргӕнӕг. Сымах никуы никӕй фехсыстат, сывӕллоны хъыджы никуы бацыдыстут. Раст у, никуы бацыдтӕн. Кусын нӕ университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъын, ирон литературӕ, ирон ӕвзаг бауарзын кодтат мӕнӕн сымах. Мӕ ныллӕг мӕ сӕрӕй кувын, стыр бузныг. Ахуыргӕнӕгӕн сывӕллоны царды ис стыр бынат, уӕлдайдӕр уый куы уа фӕлмӕнзӕрдӕ, ӕмбаргӕ ӕмӕ ӕнӕвгъауӕй куы лӕвар кӕна йӕ зӕрдӕйы хъармдзинад. Ахӕмӕй баззайдзӕн Назира Василы чызг йӕ ахуыргӕнинӕгты зӕрдӕты. Ничи йӕ хъус дардта нӕ ныййарджытӕй бирӕ строгдӕр уыд йӕхи варанды дыууӕ дам никуы вӕрдтой. Мӕ дам иуылдӕр дзӕбӕхтӕ уыдысты. Конечно, я Уый первый урок Pedagogika başladısında первый урок нагъанай, первый нагъанай посвящать поведение. Все, Никола, поведение хос Никола. Расту, расту. Дарджи Никола, я юхот, дин хосма дикко хот повторот, но и на богоди. Вада похуптам нашедстам, вада кинома нашедстам, мана ирестун кинотеатр, олкадам да. Вада багиота наодостам, да экскурсиота хлебоб олкадам, шедариттар ирестун, да жуартам сноима, шедариттар ирестун хорз хабӕрттӕ уыди алкуыдӕр. Нын иунӕн мах дӕр иуджы нӕхи равдыстам, мах дӕр иуджы хайад райстам. Ахӕм проекттӕ та фадат дӕттынц, йӕ цард рӕзгӕ фӕлтӕрӕн чи снывонд кодта, ахӕм адӕймӕгты рымысынӕн ӕмӕ сын уӕлдай хатт скад кӕнынӕн. Социты Фатимӕ, Куыдзейты Азӕ ӕмӕ Тӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Физикӕ ӕмӕ хими сгаргӕ нӕ республикӕйы реализаци цӕуы сӕрмагонд проект «Наустим». Программӕмӕ уал ныридӕгӕн ӕнтыстджынӕй ӕххӕст цӕуы сабидон фӕрдыгы. Ам сывӕллӕттӕн амонынц хими ӕмӕ физикӕйы бындуртӕ ӕмӕ сӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр ӕппарынц дисы. Уыдон ӕрвылхатт дӕр ахуыртӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй ӕмӕ стыр цымыдисимӕ. Сильно, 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 сильно. Отлично! Ага. Сейчас Руслану дай. Дай. Давай, давай, кто победит? Цӕмӕй лампочкӕ судза, ныр уый тыххӕй ӕргъӕвӕджы кнопкӕйыл бахӕцын фаг нал у, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у тыхтӕ бахардз кӕнын. Афтӕ сӕм сабидон фӕрдыгы сывӕллӕттӕ физикӕ ахуыр кӕнынц, зӕгъӕн ис ӕмӕ сгаргӕ. Мӕнӕ афтӕ динамо-машинӕйы ӕххуысӕй хуымӕтӕг механикон энерги свӕййы электронон ток. Скъолайы агъоммӕ кары сывӕллӕттӕм ацы архайд кӕсы магийы хуызӕн, фӕлӕ проект Наустимы фӕлгӕтты ацы хъуыддаг ӕрмӕстдӕр у цӕстуынгӕ дӕсгай фӕлтӕрӕнтӕй сӕ иу. При высокой температуре у нас холодно или жарко? Жарко. Жарко. А когда 0 градусов у нас что? Холодно. Холодно, правильно. Хуссар Ирыстоны биноныггонд цӕуы уӕрӕсейаг ахуырадон проект. Программӕ Наустим у цифрӕйон интерактивон фӕзуат. Уый уыцы иу рӕстӕджы уагъд фӕцӕуы цалдӕр фӕдыздӕхӕны хими ӕмӕ физикӕйы бындуртӕ ахуыр кӕнынӕй суанг робототехникӕ, метеорология ӕмӕ логикӕйы бындурты онг дӕр. Наураша афтӕ хонынц мультикон чысыл лӕппуйы ахуыргонды, кӕцы сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕны виртуалон лабораториты фӕлтӕрӕнтӕ уадзынӕн. Сӕйраг хъайтар йӕ хъус дары сывӕллоны алкӕцы змӕлмӕ дӕр, ӕппӕлы дзы йӕ ӕнтыстыты тыххӕй, кӕнӕ йӕм бахаты хӕслӕвӕрд сфӕлхатт кӕныны фӕдыл. Мы приводим детей в группу специальную отведенную или же вот в наш зал, если их много. Мы включаем и компьютер, и наш прожектор, проектор, чтобы дети все видели, дети все понимали и также слушали Наураша, как положено. Вы видели сейчас, и тишину у нас хорошо соблюдают, когда им надо это делать. Они хорошо слушаются компьютер, можно сказать. Все у нас бывает интересно, и детям интересно. Сывӕллӕттӕн сӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ калынц, уыдон стыр цымыдисимӕ ӕрдзурынц алы чысыл хайыл дӕр, ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц алкӕцы хӕслӕвӕрдмӕ дӕр. Абон мах цы уынӕм, уый канд материалон базӕйы ногдзинад нӕ, фӕлӕ ма ахуырады ног стандарттӕ. Ахӕм проекттӕ фадат дӕттынц чысылӕй фӕстӕмӕ ног технологитӕ ахуыр кӕнынӕн. Ӕмӕ мах дӕр абон ӕвдисӕн стӕм, сывӕллӕттӕ куыд цымыдис кӕнынц, уымӕн. Сабидоны хъомылгӕнинӕгтӕ ахуыртӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц стыр цымыдисимӕ, уымӕн ӕмӕ ам сӕ бон у аразын, ӕрвылбонон царды сын хистӕртӕ аразыны бар цӕмӕн нӕ дӕттынц, уыдон халын, телтӕ иу кӕнын ӕмӕ фӕлтӕрӕнтӕ уадзын. Уый у ахӕм цау, ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕм цымыдис куы фӕтыхджындӕр вӕййы сывӕллӕтты тезгъо кӕнынмӕ ацӕуыны фӕндонӕй. Я сейчас провожу электричество. Я теперь тут все знаю. Коль, там электричество изменять температуру. Весело бывает? Да. Я научилась измерять температуру. Мне показали, я запомнила. Если но минус, то значит нам холодно. А если у нас, например, 100 температур, то нам жарко. Очень жарко, да? Да, сильно-сильно жарко. Зын баууӕндӕн у, фӕлӕ ацы сывӕллӕттӕ ныридӕгӕн дӕр зонынц цыхт куыд ахсын хъӕуы, уый. Проект Наусимы фӕлгӕтты уыдон ахуыр кӕнынц ӕрмӕджытӕ ӕндӕр хуызӕттӕ куыд свӕййынц, уый. Зӕгъӕм, хуымӕтӕг ӕхсырӕй ӕцӕг продукт куыд рауайы, уый. Ахӕм ӕрмӕджытӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц стыр зӕрдӕрайгӕйӕ, уымӕн ӕмӕ алкӕцы эксперимент дӕр ам гӕнӕн ис ӕрмӕст цӕстӕй нӕ, фӕлӕ адӕй дӕр фенын. Мы первооткрыватели в Южной Осетии, но для нас это тоже новая совершенно программа, потому что мы вошли в нее только в декабре 2025 года. Она рассчитана на интеллектуальное развитие ребенка, развивает познавательные интересы, деятельность, активизирует их исследовательскую деятельность. И, естественно, век великих технологий, технологической революции необходима программа для их дальнейшего развития в будущем. Уымӕй уӕлдай ма сабидоны сӕргълӕууӕг Тамара Зангаладзе ӕмӕ хъомылгӕнӕг Хаситы Нина хайад райстой ӕхсӕнрегионалон ахуырадон форум ахуырады цифровизаци ӕмӕ нырыккон технологитӕ-йы. Министерство образования в конце ноября и непосредственно министр образования Аслан Давидович вызвал меня, предоставил эту лабораторию, озадачил меня, сказал, что нам нужно будет обязательным образом сотрудничать с авторами этой программы, программы «Наустим», и ознакомьтесь. Честно сказать, для меня это было, ну вот как, все новое. Отторжение. Да, говорит, ну зачем нам это надо, у нас и так много объема работы и все такое. Пришла я, вызвала Нину Альбертовну, сели мы, поговорили, посмотрели, испробовали пока на себе. Думаем, что это будет полезно детям. Потом вышли напрямую к авторам. Куци Марина Васильевна. Мы сотрудничали с ней напрямую. Она, естественно, подключена нас к этой программе. И первое занятие, которое прошло, кстати, это занятие было в этой же группе, которое прошло, нас приятно удивило. Детям это было очень интересно. Да вы и сейчас видите, какой ажиотаж у них, несмотря на то, что уже это для них третье и четвертое занятие. Афтӕ сӕм сабидон ссис фыццаг ацы проект ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы, фӕлӕ ахуыргӕнджыты уырны, ӕппӕт дӕр разӕй кӕй ис, уый у фидӕны инженертӕ ӕмӕ ахуыргӕндты фӕндаджы райдиан ӕмӕ ацы сабиты цӕстыты цы стыр цымыдисдзинад ис, уымӕ кӕсгӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕтӕй Хуссар Ирыстон уыдон нӕмттӕ кӕй хъусдзӕн, уый. Бязырты Стелла, Коцты Аидӕ, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн культурон улӕфты рӕстӕг сорганизаци кӕнын, уый нысанӕн ӕрвылсабат дӕр киноконцертон зал Чермен-ы уагъд фӕцӕуынц сывӕллӕттӕн анимацион фильмтӕ. Репертуар рауӕрӕх кӕныны хъуыддагмӕ кинотеатры къухдариуӕгад равдыста бӕрнон ахаст, фӕлӕ, хъыгагӕн, сеанстӕм ӕрбацӕуджыты нымӕц бирӕ нӕ вӕййы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Кинотеатр «Чермен» бахъахъхъӕдта ӕрвылкъуыри дӕр мультфильмтӕ ӕвдисыны традици. Ӕрвылсабаты дӕр изӕры фондз сахатыл ам ӕвдыст фӕцӕуынц хуыздӕр анимацион фильмтӕ. Кӕд репертуар лӕмбынӕгӕй февзӕрстой ӕмӕ мультфильмтӕм бакӕсынӕн хорз уавӕртӕ сарӕзтой, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ сеанстӕ скъоладзауты хсӕн популярон не сты, банысан кодтой организатортӕ. Кинотеатры администрацийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕрвылкъуырион сеанстӕ астӕуккаг нымадӕй ӕрӕмбырд кӕнынц залы цы адӕм цӕуы, уыдонӕн сӕ 40%. Раздӕр цыдис алы бон дӕр мультиктӕ дӕр, кинотӕ дӕр. Мӕнӕ уырысы куыд сӕнч премьерный показ ам дӕр цыди Чермены. Мӕ таккаг прокат махӕн нӕ бон нӕ уыдис бафидын, уый тыххӕй мӕнӕ мадам йос нӕ ссыдис, уӕд нын сӕ рыхгӕдтой. Уый фӕстӕ ма нӕм къуыри ртӕ хатт ссыди мультиктӕ ӕрмӕстдӕр. Бирӕ хатт-иу вообще иу адӕймаг дӕр не рбацыди, бирӕ хатт дыууӕ адӕймагы. Уӕд сӕ уый фӕстӕ стӕй уже срешат кодтой по субботам ӕрмӕст ӕвдисын. Мӕ сӕйрын ӕвдисӕм по субботам. Иуӕй хатт нӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбасса, фӕлӕ нӕм бирӕ хатт нӕ вӕййын байдал. Кинотеатр «Чермен»-ы къухдариуӕгад банысан кодта, зӕгъгӕ, мультфильмтӕ ӕвдисыны график къуырийы мидӕг фӕфылдӕр гӕнӕн ис, ӕрмӕстдӕр аудитори куы фылдӕр кӕна, уӕд. Уый тыххӕй бахъахъхъӕд ӕрцыд билетты раздӕры аргъ дӕр. На руководство стараться кӕны, цӕмӕй зритель привлекать кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ нӕм билеторгъ дӕр у 100 сумы нӕм у, ӕндӕр нӕм нӕу. Ма иннӕ горӕтты бирӕ фылдӕр дӕр у аргъ. Стӕй ма репертуар дӕр ивӕм арӕх. Хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Мӕнӕ нӕуӕг мультфильмтӕ сывӕй, уыдон дӕр мах нӕхӕдӕг стараться кӕнӕм ӕмӕ сӕ ӕвдисӕм. Бирӕ хатты мӕнӕ нын Телеграмы ис страница, Инстаграмы нын ис. Ма обсуждениятӕм гӕсгӕ дӕр мах бакӕсӕм, кӕй шы хъӕуы, фылдӕр шы домынч, мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр сывӕрын байдам мах мультфильмтӕ. Нӕ буфет дӕр кусы алы хатт дӕр мультфильм нӕм куы вӕййы, уӕд исчи попкорн балхӕнӕн, исчи соктӕ балхӕнӕн. Уагдоны къухдариуӕгад банысан кодта, зӕгъгӕ, къуырийы мидӕг иу хатт мультфильмтӕ ӕвдисын фаг нӕу. Ӕрвылбонон сеанстӕм рахизыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у репертуар рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ сеанстӕ арӕхдӕр уадзын. Фӕлӕ ацы хъуыддагӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сеанстӕм бакӕсынмӕ чи рбацӕуы, уыдон активон фарсбалӕуд. Зонут ӕй, бинонтӕ сӕхи цахӕм улӕфтӕй цух кӕнынц кинотеатрты, мультфильмтӕм иумӕ кӕсынӕй. Уый та у диссаджы фадат де ввахс адӕмимӕ иумӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Киноконцертон зал Чермен-ы алы сабаты дӕр уагъд фӕцӕуынц сеанстӕ, фӕлӕ цӕмӕй уыдон фӕфылдӕр уой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы мах ӕххуыс. Ӕрбацыд уе мгӕрттимӕ ӕмӕ уе ввахс адӕмимӕ, стӕй уӕ тӕлмӕнтӕ иннӕтӕн дӕр радзурут, уымӕн ӕмӕ арӕзт дӕр афтӕ гуыры ног традицитӕ. Сиукъаты Оксана ӕппӕт коллективы номӕй ӕрсидт республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй сабаты уагъдцӕуӕг сеанстӕм кӕной сӕ сывӕллӕтты. Тынг мӕ фӕнды нӕ горӕты цӕрджытӕм бахатын, цӕмӕй сӕ сывӕллӕтты арӕхдӕр кӕной киноконцертон зал Черменмӕ мультфильмтӕ. Сӕхӕдӕг дӕр бӕргӕ куы райдаиккой ссӕуын кинотӕм, ӕд кинотӕ дӕр райдаиккам уазын арӕхдӕр. Проекты нысан у гъӕдджын улӕфт размӕ кӕнын, фӕлӕ уымӕн та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у адӕмон активон хайадист. Сеанстӕм чи рбацӕуы, уыдон нымӕц чысылдӕр куы фӕфылдӕр уаид, уӕд уый дӕр фадат раттид репертуар рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн ӕмӕ уӕлӕмхас сеанстӕ уадзынӕн. Арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй кинотеатры ӕвдыст цӕуы иууыл популярондӕр мультфильмтӕ, кӕцытӕн ис бӕрзонд рейтинг. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсаст уӕлдӕф хъӕрмад боны авд, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕсаст уыдзӕн Дзауы районы дӕр. Рауардзӕн къӕвда мидхӕццӕ. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фондз, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕсаст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕсаст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмӕл нӕ радон фембӕлдмӕ.